Gorom foraiyé de bidec zaibolla niki? Decót zaibolla. Bidec asé bóle, ar muk tuloti gorom mati agar aikke, ektar matá gorom ói dile ehón boro báiyore hoi diyum boiya zai. Ó bái, aijja beci kúci lager, ofisottu kol maijjé de, bidec zaibolla. Ar cóño báiyore kin hoi goi, aijja ham óiye kuar faitté. Ó ma, etún bade aiyór, ki bidec zaitó bóle kol ói giyé falla. Ó bái, hotá fún, aijja beci kúcir hóbor. Ki, ki, ki óiye de? Bidecottu kol maijjé de, bidec zai faijjum bóle. Ki bidec zotó uçá? Bidec zaibo hoói hoóre kol ói giyé goi. Boro báiye fúnile hoó toré maribó. Tui ki zanos de, añí boro báire dai. Ó Allah, ki goittám, ki rifuzi kemp ekkánot ailam. Manúic bidec hoói hoói mori zargói. Añára decólla mori zargói. Ar bái duwa boro gorí din kiyólla? Honó din dec luwa foribó, decót za foribó. Bekkúne bidec hoói hoói mori zargói. Honó ar bái endilla yó matár mazé bidec goillé no hoói no fari. Hoótte dec añár, nizor decór mazé, rifuzi kempor mazé hoótte din eçaitám endilla gorí gorí. Añárar zibon de borbad zaibói, dec hoótte faiyó. Boro bái, boro bái, ikká só sai, ikká hoóde, ekka gorí fúni só sai. Ki hoiyóde? Yá hoó. Ite bóle boro bái, bidec zargói de bóle, bidec zaibolla. Ó ma, tuáñralla edún hoctó gorí óre, tui tuár mari diyó de añára. Boro bái, óre tui tai bebohár goródde niki? Ó ma, edún elóm foraiyóre iín niki cíkaiyé de toré? Hé? Tor boro báiyor loi tui tai matos? Deikkós na? Tóile añár hotá gán fún, tuáñra tiní bái boiyó. Aijja tuáñrare buzáiyum añí decólla keéngori gorí diya. Bidec hoói hoói mori zor goi de. Añí decólla hañti hañti mori zargói. Manúic bidec zargói de yíanolla sintaye mori zargói. Tuáñrattú niki bidec matát goillé de? Tuáñrare óile keén goittám? Tuáñra sóñça accíla de no buzíla, thík accíla. Kintu boro óiyore de aró no buzó tuáñra. Añáralla decólla mora foredde, añárattú decót za foredde, bidecót no. Ailla billa decót zaile cúndor gorí duwa bát hái faijjum, bidecót zaile ki boni faijjum? Faltu boinnum de, nizor iman nán háraiyum de. Etolla bekkúne decór sinta goró na, decór mazé añára zulum háiyi de no na. Hosó gosaile añárattú abas tula foribó. Yián abas no tulile aste aste fora zaiboi, maincé búli zaiboi. Añára Ruáinggare zulum goijjé de yián, ar hotó din táikkum rifuzi kempot? Añárattú decór sinta gorá foribó de, decót góliyóre dec luwa foribó de, háriyoré luwa foribó de. Tuáñra bidecóttu, bidec matáttu nelai félo, dec matát gólo, bidec hoói hoói no moijjó. Maincé zeikká solé thíkka no soilló, decór uzu só, decór uzu solo. Fórai no félaiyó dec, dec fórai félon mani nizor maa baf fórai félon. Tuáñra hoótte buzíba de ettar ettar elómdar. Kiyólla iín tuáñrare elóm foraiyé de, bidec zaibolla niki? Decót zaibolla. Ainde ainde mori zargói. Buzí faijjó né tuáñra ki hoiyí? Buzí faijjí boro bái, añára buzí faijjí bála. Ar bidec no zaiyum. Ar bidec no zaiyum. Hóraf maincór fuáñre no gúriba. Bála maincór fuáñre gúriba. Hóraf maincór fuáñre gúrile hóraf ói zaiboi. Endilla matár mazé bidec gólai dibo de. Decólla honikka zikir no gorér, fikir no gorér. Dec matát dhúko, dec hoói hoói mori zogói. Hosó gosaiyé de na, añára Ruáinggare zulum goijjé de na, abas yián tula foribó. Noóile no goitté no goitté, decór mazé zulum goijjé de yián ottú fórai félaiba tuáñra bidec matát gólaiyoré.